Kunin mo yun. Kunin mo yun. Nag-ring na. Dali, kausapin mo na. Kausapin mo. Hello na, hello ka na. Gusto mo mag-hello ka. Hello na, hello. Hello. Oo, dali na. Sayang yung loob. Dali. Kausapin mo na. Mama, oh. Mama Nene. Dali. Dali, si Mama. Kausapin mo si Mama na. Hello? Hello, Mama? Dali, kausapin mo. Hello, Mama. Hello? Papa Mark, dali. Si Lolo, dali. Kausapin mo, Lolo. Kausapin Lolo. Kausapin mo, Dak. Uy, yun. Kasap mo yung phone. Uy, huwag mo itapon. Hello, Mama, hello. O, yan na, yan na, o. Yan na, o. Si Mama, o. Si Mama. Hello? Hello na, hello na. Kanina sana. Ah. Oh, ala, yan na, yan na, oh, yan na, oh. Kita mo, oh. Nag-ring na, oh, nag-ring na, oh. Hello ka na. Ulit. Kaya nga. Ayun, oh, kita, oh. Saan po, Totoy? Kain na tayo. Okay, ma. Kain na. Kain na, Rodak. Wala ga. Oh, dali na, may tawag ka na, oh. Dali na, oh, dali. Dali na, oh. Dali na sana. Hello? Hello? Si Jax ba yan? Hello? Oh, ito na. Oh, dali na. Ito. Wala. Sabi mo na. Hello? Mama na. Hello na. Hello na. Sige na. Kausapin mo si Mama. Dali, kausapin mo si Mama. Bilis. Sabi mo si Mama. Ma? Ma, kamo. Oh, ayan na si Mama. Si Mama na, oh. Ito na, oh. Dax, oh. Pwet. Dax. Kring! Oh, dali na, nag-ring na, oh. Ito na, oh, si Mama. Hello, Ma? Si Dax makulit. Hello, Ma? Oh, si Mama daw. Kausapin niya, Mama. Dali, kausapin mo si Mama.